Үтүө киэһэнэн күндү көрөөччүлэр, өрөбүл күммүт үүннэ, көрсөр күммүт үүннэ. Кыахтаах, күүстээх быһый быһарыллар түһүлгэтэ саҕаланна. Өрөбүл күҥҥэ кыах ГТО оонньуута хас биирдии көрөөччүнү күөх экраныгар түмэ тардар. Ааспыт сырыыга 12 кыттааччы күүһүн күдэҕин холоммут буоллаҕына, дьэ бүгүн эмиэ хайалара 2 мүнүүтэни алдьатар эбитий? Ол түгэни мүччү туппаккытыгар ыҥырабыт. Кыах ГТО оонньуута күрэх үс түһүмэҕинэн ыытыллыаҕа. Бастакы сүүмэрдиир түһүмэххэ кыттааччылар икки буолан эрчиллиилэри тэҥинэн оҥоруохтара. Ыытааччылар старт биэрээттэрин кытта бөҕөстөр үс мүнүүтэ иһигэр 10 дьиссипилиинэни оҥоруохтаахтар. Бастакы көрүҥ 10 төгүл сиртэн анньыныы. Иккис харгыс «Дьявольские жимы» 15 киилэлээх гантели тута сылдьан сиртэн анньыныы, онтон гантели өр анньыы. Биэс төгүл хатылыыр, үсүһүнэн 10 төгүл пресс. Салгыы кыттааччы 24 киилэлээх гиирэни икки илиитинэн тутан баран илин-кэлин быраҕаттыыр. Онтон 10 төгүл олорон туруу. Алтыс эрчиллии биир илиитинэн 16 киилэлээх гиирэни биэс төгүл анньар, ол кэннэ уонна тардынар. Онтон биэс төгүл мэһэйдээх биэрпи оҥорор. Тохсус эрчиллии становая тяга, ол аата 10 төгүл 61-дээх штанганы көтөҕөр, түмүктүүр көрүҥ. Икки илиитигэр 16 киилэлээх икки гиирэни 20 төгүл анньар. Сүүмэрдиир түһүмэх түмүгүнэн 12 саамай үчүгэй көрдөрүүлээх эр бэрдэ биэтэк иннинээҕи түһүмэххэ тахсыаҕа. ГТО хас биирдии киһи спордунан дьарыктанарыгар олус улахан суолталаах уонна туһалаах көрүҥ диэн бэлиэтиибит. Кырдьык даҕаны бу хас биирдии киһи этин-сиинин чэбдигирдэн дьарыктана сылдьыытыгар эмиэ улахан көмө буолар. Онон Игнат оттон арааһа киһи дьарыктанар буоллаҕына доруобуйатыгар төһө улахан туһалаах буолуо дии саныгыный? Ото киһи айыллыаҕыттан хамнана сылдьыахтаах. Онтон билиҥҥи үйэҕэ оттон хайдыы баар буолан киһи олус хамнаммат буолла. Бу спорт норма жизни диэн билиҥҥи тугунан көрдөххө киһи күҥҥэ нэдиэлэҕэ үстэ дьарыктана сылдьара доруобуйаҕа олус туһалаах буолар. Онон, доҕоттор, хамсаныҥ, хамсаныы олох төрдө буоларын умнумаҥ. Кыах ГТО оонньуута күрэххэ барыта 36 бөҕөс кыайыы иһин киирсиэҕэ. Бастакы 12 кыттааччы күрэҕин ааспыт биэриигэ көрбүппүт. Буоларын курдук бүгүҥҥү биэриигэ алта паара киирсиэҕэ. Үгэс курдук күрэстэһээччилэр сэрэбиэй хайдах түбэһэрин билбэттэр. Лука Иванов Леонид Зырянов Айсен Охлопковы кытта Михаил Чупров. Ариан Ыракыев Леонид Симко Айаал Винокуров утары Алексей Михайлов. Николай Филипповтыын Чулус Бубякин. Николай Бетюнскай Аян Чоросов. Билигин бастакы бүгүҥҥү биэриибит бастакы кыттааччыларын көрсөбүт. Кимнээх буолаллар эбитий? Бастакынан киириэҕэ Лука Иванов. Үтүө күнүнэн мин Иванов Лука Лукиштеммин. Бэйэм 36 саастаахпын, Хонтартан сылдьабын, дьарыгым диэн урбаанньыт. Вентиляциянан, тутуунан, ремонунан билин дьарыктанабыт. Бу спорт көрүҥэр то маннык киһи олох маннык ситиһиилэрдээхпин диир ситиһиим суох гынан баран бу куоратка ыытыллар күрэхтэһиилэргэ, ГТО күрэхтэһиилэригэр туохха Хэҥээрэн кыттааччыларга бастыы сылдьыбытым, миэстэлэһэ сылдьыбытым, икки сыллааҕыта былырыын, олен тоннук көрөн туохтардаахпын, ситиһиилэрдээхпин. Спорт мин олохпор наар баар. Ол гынан баран спордунан дьарыктаммат кэмнэрим эмиэ бааллар этэ. Ол кэмҥэ уойан, ыйааһын бөҕөйбөн бу корона гин кэмигэр хайыы сылдьыбытым. Куһаҕан эбиттэн билбитим. Ол иһин дьэ бу үс сыл буолла. Син туруннум, күүскэ туруннум. Бэйэбин билигин үчүгэйдик чувствуйдубут. Кыайыы иһин киирсэбит, кыайыыга бэлэммин. Лука олох кириэҕиттэн бэлэмнэнэ турарыттан көрдөххө, бу оонньууга хайаан даҕаны кыайыахтаахпын диэн эмиэ санаалаах кэлбит буолуохтаах. Ол кини тас көрүҥэр күскэ биллэр. Лука то дьартаммыта ыраатта. Лука урбаанньыт, оннуттан олус үлэһит уол. Оннуттан бу көтүппэккэ дьарыкка эмиэ сылдьар. Кини улааттан профессиональный спортсмен буолбатах, эмиэ үлэ быыһыгар кэлэн дьарыктанар киһи буолар. Ити эпипи курдук нэдиэлэҕэ үстэ дьарыктанар өһөптүө курдук. Салгыы иккис кыттааччыбытын көрсөбүт. Леонид Зырянов. Мин атым Зырянов Леонид диэммин. Нам улууһуттан Үөдэй нэһилиэгиттэн төрүттээхпин. Сааһым төрдүн икки. Саха энерго слесарынан үлэлиибин. Ол быһыгар кроссфит функциональный многоборье залыгар тренеринэн үлэлиибин. Онтон спорду бэйэм бэйэм өйдөхпүттэн дьарыктанабын, аҕардахпыттан. Спорт араас көрүҥнэрэ барыта дьарыктаммытым. Ааспыт сылга многоборье ГТО Чемпионат России бастакы место буолбутум. Народные игры ГТО иккис место буолбутум. Төрдүн төрдүһэ саастаах тренерга. Дьиҥинэн бу көрдөххүнэ бу кыттар дьоннор миигиттэн быдан эдэрдэр. Онон эдэрдэргэ тэкисиммин кыахпын холонуохпун баҕарабын уонна кыайыахпын баҕарабын. Кыах барыйа кыттааччыларыгар барыларыгар ситиһиини баҕарабын. Күүстээх санааны, дьулууру, ситиһини. Леонид Зырянов олох оксе кинеми кирен ох ытар үгэстээх быалаах. Эттис паарынан кирээри тураллар Леонид Зырянов уонна Лука Иванов. Леонидка доҕоро Зинаида ыалдьа кэллэ, кыайыыга төһө эрэллээх кэллигитий? Кыайыыгаттан финалга тиийиэхпит диэн эрэнэбит. Элбэх күрэхтэһиилэргэ кыттааччы. Тренерим буоларын быһыытынан эрэнэбин кыайарга. Уонна мин аттыбар Лука табаарыһа Иннокентий. Иннокентий, Лука ханнык көрүҥҥэ быдан күүстээх тиһаныгыный? Бу көрүҥнэргэ барытыгар кини дьарыктаммыттар аатта. Кыайа диэн мэтэринэбит, 12 иһигэр киирэ диэн мин эмиэ эрэнэбин. Дьэрэ доҕоттор, онон Лука уонна Леонид туһугар бары бииргэ ыалдьахайын, ким кыахтаах, ол кыайдын! Дьэр уолаттар иккиэн киирэн турдулар. Бүгүҥҥү биэриибит бастакы кыттааччылара киирдилэр. Кинилэр бу трассаны ааһарга бэлэмнэр. Онон дьэрэ бэлэмнэннибит. Үс, икки, биир, барда! Дьэ уолаттар түстүлэр. Дьэ уолаттар кырдьык түстүлэр. Биирэ этэргэ дылы любитель, иккиһэ мастер диэтибит да Игнат. Категория мастера диэн бар биһиэхэ ол аата 35 саастартан үрдүк хаастаахтар. Аа, оччоҕуна били кини таһыма буолбатах саастарынан Саастарынан. Леонид Зырянов тренер буолар. Оннотон бэйэтин идэтэ сварщик. Онон иккиэн даҕаны үлэни өрө туппут уолаттар. Лука биир кэмҥэ студеннабыт дьон буолабыт. Студенны да дьон олоххо барытыгар көхтөөхтүк кыттар этэ. Эмиэ спорт буоллун, бары көрүҥнэргэ барытыгар кини иники күҥҥэ дьулуһааччы. Олус интэриэһинэйдик баран иһэллэр. Ол тэбис тэҥҥэ турдулар пресстан. О, Махи чуть түргэнник оҥордо Леонид Зырянов. Ол да буоллар Да манна иккен саастара хайын хөптө охсулах болун хөптө холобура кемере түргэтииригэр бытаарарыгар холобура Лукан ари эдэр эбит Леонид Кулаан ари аҕа эбит. То саас хин бир биллэрэр буллар. Ол иһин хааччахтанар биһиги көрүммүтүгэр сааһынан. Холобура Ыйааһын диэн суох сааһынан уонна дьахталлар уонна эр дьоннор диэн арахсар. Холобура Леонид алта сыл аҕа эбит, ол гынан баран олох кытыгыраан олорор быһыылаах. Бэйэтиттэн 6 сыл аҕа уол иннигэр түсүһэн иһэр. Онтон көрдөххө, ол колох тэбис тэҥҥэ кэллилэр да. Ким кыайар эбитий? Түсүһэн иһэр эбит. Да, Леонид Зырянов чуть эрдэ кэлбитэ Становайга. О, ко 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 Опа! Дьааччылар игин бар буолан биэрдилэр. Яра. Дьэ бу гиирэҕэ чуть чэпчэки буолара буолуо Лукаҕа. Лука Иванов ыйааһына арыый улахан. Ити гирина ньыга ыйааһын улахан элбэҕи баһарар да. Аха, ким улахан ыйааһыннаах. Дьара иккен тэбис тэҥҥэһэллэр. Хайалара ника барар бит. Леонид ту Лука ду. Лука! Лука бастакы биэтэги булла. Онон бүгүҥҥү биэриибит бастакы кыайыылааҕа көһүннэ. Дьэ уолаттар олох араа бараа олох. Манна олох аҕыйах күндэ баһылаах. Олох сөкүндэ аҥара да быһылаахпыт. Тэбис тэҥҥэ түһүстүлэр. Лука эҕэрдэ буолун эйиэхэ. Лука хайдах эрэ бастаан старка тахсаргар мин көрдөхпүнэ Леонидтан халлар ханаа курдук баар этэ. Хайдаҕай оннук да сыыһа дуу? Халлар ханаа хуох. Бары бэйэбитин кытта билсэбит. Бэйэбитин тыктыыбыт. Биһи манна премияҕа киирсэбит. Бэйэбитин кыайарды. Дьону кыайарды болокка бэйэбитин хайыннаран иһиэхпитин наада. Бэйэҥ бириэмэн тупсара тугурда. Бэйэ бириэмэ тупсара тугурда. Барыларын ыктыбыт, кимтэн да куттаммаппыт. Иннибит баран иһэбит кыайарды. Сөп, дьамахтанабыт, эйиэхэ ситиһиилэри баҕарабыт. Студияны да сылдьан үрдээх олоххо көхтөөх ыччатытын билигин даҕаны холобура онтугайгын ыһыктыбакка сылдьар эбиккин махтал. Дьэ салгыы аны биһиги Леониды көрсөбүт. Дьэ Леонид уол форматыгар сылдьар быһыылаах араха. Да? Это бэм хаспар, конечно, форма А, то, конечно, эдэр уолаттар үчүгэй баалла. Сүбэлээх уолаттар миитэн икки төгүл каралар була. Ылан көрдөхлө. Ата кистээх булга сааһын хаһый билигин? Хаскын толлун? Төрдүн кибин. Төрдүн үспүн толар. Бүтэһик гире толчоколу кайын сүтем. Тону кырдык кэннибит түһэрээстим уҥа бивер. Ол онно бытараалла. Саха саха дьоно хим биир бу көрдөрөр бэйэтин Россияҕа бу Леонид тиийэн Сочигаттан бу хаастаах дьон икки ардытыгар күрэххэ бастакы миэстэни ылара ити бүтүн Россия үрдүнэн эмиэ улахан көрдөрүү диэн. Оннук. Онон дьэссе даҕаны үрдүк ситиһиилэри Сахабыт сирин аатын ааттата тураргар. Махтал. Дьэ доҕоттор, ити курдук бастакы бүгүҥҥү биэриибит бастакы кыттааччылара олох эмиэ тугу көрдөрдүлэр уустук соҕус балаһыанньаны үөскэттилэр диэххэ наада кэлэр кыттааччыларга ол курдук хайалара бу уолаттар бириэмэлэрин куоһарарын аны уолаттар бэйэлэрэ эрэ билэн эрдэхтэрэ. Ааспыт нэдиэлэҕэ буолбут бастакы биэриибитигэр ким 2 мүнүүтэни алдьатарый диэн сүрүн сыал-сорук уолаттарга турбут эбит буоллаҕына, билигин даҕаны ол куоһарылла илик, онон түмүгү билэр кэммит кэллэ. Ол курдук, Леонид Зирана бириэмэтэ 2 мүнүүтэ 14 сөкүүндэ 81 суотай. Лука Уйбанов көрдөрүүтэ 2 мүнүүтэ 14 сөкүүндэ 19 суотай. Олох бириэмэлэр олох. Иккиэн бэйэ-бэйэлэрин кытта суотайынан эрэ араастаһаллар, онон Тэбис тэҥҥэ кэлбиттэр курдук ааҕыллар. Онон дьэ ити курдук биһиги бүгүҥҥү биэриибит бастакы кыттааччылара бастакы үктэли оҥордулар. Биһиги биэриибитигэр көмөлөспүт дьоммутугар сэргэбитигэр ис сүрэхпититтэн махтанабыт. Алакы, булка, алка айылҕаҕа сынньанарга сыһыаннаах маҕаһыын эһигини бука барыгытын эргэ куорат Жирков уулуссатын 2Б адреһыгар күүтэр. Түги сыһырыыга Алакы диэн суруйдаххытына тута булан таһаарыаҕа. Биһиги кэтэн турар таҥастарбыт Тэтим компания оҥорбут таҥаһа буолар уонна кинилэргэ улахан махталбытын тиэрдэбит. Тэтим маҕаһыын Дзержинского 30 аадырыһыгар баар. Тиэҥҥит булка, алка таҥас ылыаххытын сөп, бэйэҕит сөбүлүүр формаҕытын заказтыаххытын сөп. Уонна биһиги Аргыс кредит тэрилтэҕэ ис сүрэхпититтэн махтанабыт, дьон уйгулаах олохтоноругар үп-харчы өттүнэн кыһалҕаны билбэтигэр кыһаллар тэрилтэ үүнэ-сайдыы суолун тобулар. Онон хас биирдии дьиэ кэргэҥҥэ эһиги эрэллээх аргыскыт Аргыс кредит буолар. Иккис биэрии иккис кыттааччылара кимнээхтэр эбитий? Кинилэр эмиэ бу көрүҥҥэ иннилэригэр кими даҕаны түһэрбэтэх уолаттар. Бастакынан киириэҕэ Айсен Охлопков. Мин аатым Хлопко Айсен Павлович, 34 саастаахпын, Уус Алантан сылдьабын. Түбэхтэн Дөрүҥҥэттэн. Илэн кэлбэр дьарыктанабын. Илэм кэнниттэн диэх курдук. Просвитынан 16 алтан дьарыктанабын. Тоскуола дьоммун циркач истим. Онтон сыгыны сыдьан боксалаабытым. Чопчу үөрэммитим. Главное кыттыы бар. Онтон атын тугу да кэлиспэппин Главное первое место. Бары баҕаралар. Бу күрэххэ мин кытта кэллим уонна кыайа кэллим. 100% бэлэммин. Айсен Охлопков көрүҥүнэн дьарыктаммыта ыраатта. Кыра оттон биир-икки сыл курдук тохтуу сылдьыбыта. Онно бу былырыыҥҥаттан эмиэ олус күүскэ дьарыктанан хаалар. Салгыы иккис кыттааччыбыт Нам улууһуттан кэлэн кыттар. Кини Эҥсиэли хочотун чиэһин көмүскүүр. Михаил Чупров. Мин атым Чупров Михаил Александрович, Намта дьабын, Нам бэттен. Кэргэннээхпин, икки оҕолоохпун. Тыһынча тоҕон төрт сылаахтарыттаахпын. Сэттис кылаастан хаҥалаан сүүрүнэн дьарыктанан киирэн барбытым. Уһун дистанция сүүрэр этим. 2 тыһыынча, 3 тыһыынча, 5 тыһыынча метрэҕэ. Күһүн Дальний Восток кубогар Владивостокка ГТО-ҕа эмиэ тохтообун. Финалист буолбутум. Үрдээҕин долгуйабын. Бу тохха кэлбиттэн миэхэ табалиир дьоннор бааллара буолуо диэн эрэнэбин. Максимально үчүгдүк кыттаһытым. Үсүһүгэр кирбит киһи. Кыттааччыларга ситиһиини баҕарабын. Эйдэннээхтик үчүгэй баайдык күрэхтэһиэххэ. Ким күүстээх ол кэлбит. Оксе, Михаил Чупров сүүрүк буолар, ол иһин ити Усейн Болт көрдөрөр тугун көрдөрдө. Ахсыһынан Айсен Охлопков уонна Михаил Чупров кыттыахтара. Кинилэр ГТО многоборьетыгар Сахабыт сирин сүүмэрдэммит хамаанда чилиэннэрэ буолаттылар. Михаил Чупров чэпчэки атлетикаҕа Саха сирин кыайыылааҕа, онтон Айсен Охлопков Дальний Востокка ГТО многоборьетыгар кыттыылааҕа. Уолаттарбытыгар кыайыыны баҕарыаххайын. Дьэ, иккис кыттааччыларбыт киирэн тураллар. Онон стартпытын биллэрэбит. Үс, икки, биир, барда! Дьэ, уолаттар бардылар. Иккин эмиэ тэбис тэҥҥэ саҕалаатылар. Михаил элбэх төгүллээх чэпчэки атлетикаҕа республика чемпиона эбит. Ону таһынан кини Уһук Илин региоҥҥа эмиэ бу ГТО элбэх көрүҥэр Уһук Илин регион кубогар призер эбит. Айсен эмиэ бу кубок кыттааччыта уонна финалиһа, инньэ гынан иккиэн бу ГТО көрүҥэр үрдээх улахан опыттаах дьон буолаллар. Иркутскайга буолбут ГТО оонньуулара диэн «Вызов Севера» диэн күрэхтэһии кыттыылааҕа. Оҕоттор олох тэбис тэҥ хорон иһэллэр. Чэ бу гиирэ кэннэ биллээччи Оннук эбит. Бу туох гиирэҕэ диэри иккиэн тэбис тэҥҥэ кэлэллэр эбит. Уонна хадды эрэ синхронно бараллар. Көрдөххө даҕаны, тэбилигин арый даҕаны уларыйда быһалар. Антон Миша Чупров бу кылгас күүрүүгэ легкай атлетиканан дьарыктана сылдьыбыта. Олус үрдүк сүүрэр уол. Оннуттан Айсен Охлопков буоллаҕына бу 2017 сыллаахха республика призера, кроссфитка. Олус эмиэ күүстээх спортсмен. Ярыкса Михаил инники күҥҥэ түһэн эрэр. Айсен олох биир эрэ хатылааһынынан хаалан иһэр буолла. Бу бөртүгэ кэлэн хаддары тэҥнээх курдук Бөрпүн олус түргэнник оҥорор Айсен. Айсен бөрпүт олоо үчүгэй. Балтараа мүнүүтэ хаалла уонна уолаттарга икки эрэ упражнение. Ким эрэ икки мүнүүтэн алдьатыах курдук. Алдьатыах курдук быһалаах. Оукка да. Дэрэ Миша Миша Киритин анньытыгар кэллэ. Ок, Айсен гираҕа ырҕата курдук. Ырҕатта, аха. Миша олох. Дэрэ Миша Ааһын иһэн оҥорор курдук дии. Үрдээх удургутук уонна боростуойдук оҥордо. Дьэрэ олох икки мүнүүтэ дьэрэ курдук буолар. Михаил Чупров. Михаил Чупров. Наһаа үчүгдүк тэбис тэҥҥэ баран иһэннэр. Айсен Охлопков эмиэ киирдэ. Инники көҥө түстэ. Атын ити гираҕа кырдьык Айсен ырҕатта быһалаахта Игнат. Көҥөрдөххүнэ хадай. Ата Айсен бу бэйэтин ыйааһынан упражненияларга олус күүстээх буолар. Оттон бу лидер диэххэ республика. Антон Михаил Чупров буоллаҕына спринтер, взрывной, онтон бу комплекс кылгас буолан кини. Отто ыйааһына уонна улахан булла Миша. Ол иһин оттон бүтэһик ити гиирэҕэ кэлэн олох чэпчэкитик оҥордо гиирэлээх упражнение. Олох итини кырдьык били ааһан иһэн диэби курдук бэрт түргэнник уонна худургутук оҥордо. Дьэ Михаил олох тэбис тэҥэ кэллигитчэ бу становой тягаҕа диэри онтон гиирэ арааһа эйиэхэ көмөлөстө быһалаах. Гире бардыр үчүгдүк бардым диэн аатым. Тоойторга били Уолаттары көрөн примерно хайдах барыахтаахпын көрөн бараммын иһин тох баарда короче төбөбөр программалынын диэн представление баарда хайдах оҕорорум настройка именно кимитин айтарга диэн быһылай Оттон ыарахан конечно били үрдүк темпа аллаа ол үрдүк темпаны тутар ыарахан. Ато Михаил бу мен дьарыктаргын эмиэ көрөөччүбүн, оттон дьарыкка эн полностью наһаа выкладывайся гыммаккын, онно бу наар бүтэһик кэмҥэ күрэхтэргэ кэлэҥҥин Дальний Востокка эмиэ хахалартан финалга киирбитин, олус үчүгэй көрдөрүүнү көрдөрбүтүн, онно манна эмиэ оттон мин көрөбүнэн бастакы адьаттым быһалаа икки мүнүүтэ. Результакыт нәрсэ точно билэ иликпит, билин көрүөхпүт, хас, хас буолбутун бириэмэн. Оннаттан хайдах инник настройкаланааный, оннаттан туох көмөлөһөрүй диир. Ата эрэ бэҕэр онотон дьарык диэн дьарык була дьарыкка хаамаҕаран полностью выкладывать гына тааппын нар запастаах үлдиһатыыбын. Это грамотный подход. Онно күрэхтэһиигэ, конечно же, уже тох баргын бириэхтээххин буллаа дии. Ол иһин бэйэбин уже харыстамаппын манна. Гирени анне яха кадера чепчикти белинне диэчи гиренига тоомит тухтахан да ситиһилер имал. Ох, тохта. Гириби кейматахпын. Бет чэпчэкитик мээчик курдук барагаттаата буолаахти онон ону жаҕа көрдүбүт. Дьоно махтал эйиэхэ эҕэрдэ кытаат өссө даҕаны үрдүк ситиһиилэри. Кэтэһэбит финалга киирэргин баҕарабыт. Аха. Махтал Миша. Онон дьарыкка толору бэйэҕин биэрэр эмиэ наһаа үчүгэй оҕо эбит диэн буолла буолаах. Онто тактика надо была. Подход уонна тренировочная программа үчүгэй. Дэраны билигин Айсены ыҥырыахха. Айсен бу тэбис тэҥҥэ кэлэн иһэн аҕыйах сөкүндэннэн хаалла быһалаах. Дэр Айсен, кыһыйыы аварыы бар да? Хоппа. Бастакыбын аларым көрдүм бу комплекса. Та еще диһаным. Там кылгас комплекска хачыта хохоҕорааччым так. Ата сен билэрин курдук уһун комплекстарга еще аха дыхалката олус уһуҥҥа олус өр тиийэр, ол иһин ата бэйэтин билиин халгыы полуфиналга киирдэҕинэ көрдөрүө диэханыыбын, оннуттан. Билигин ханнык упражнение эйиэхэ быдан ыарахан курдук буолла дии саныыгыный? Толчок гир бүтэһик сүрбэ. Уже овраамыр нэһилэстим. Ити ити кырдьык көһүннэ быһалаах. Ити эйиэхэ мэһэйдээтэ быһалаах онно дии. Это сыыһа убаастым бастаан. Ол хайата. Инан үһэ бутун болар. Ин барыбит. Холор бу трассаны баран иһэҥҥин тугу толкуйдугунуй да? Эме толкуйдуун. Түгэн билэ бидere киһен курки кереб. Оннотон бу маннык ыарахан дьарыгынан дьарыгыраргын эн тугун иһин сөбүлүүгүнүй? Отон тохпа. Конкуренция бар. Үчүгэй постоянно. Тоҕуна дьарык постоянно товарса буолан баппан дьартынабыт. Хамай үчүгэй оннугар. Тону күрэхтэһиме кисеп. Доҕоттор буолан элбэх буолан дьартанабыт дедин да. Ол эми үчүгэй холобур эбит. Онон дьэ махтал өссө үрдүк ситиһиилэри үгүс инни курдук кыайыылары хотуулары. Оттон полуфиналга көрөхпүт тяныым бу уолу. Сүмэрдир түһүмэхпит салҕанан барар. Икки өрөбүлү быһа кэтэспит түгэммит дьэ тосхойбут дьигинат. Спортсменнарга түрдэ улахан сорук турбута икки мүнүүтэни алдьатабыт диэн. Дьэ бастакыннан ким алдьаппыт эбитий? Асена Хлопков 2 мүнүүтэ 6 күндэ 25 сотайынан бүтэрдэ. Ол да олус үчүгэй. Олус үчүгэй результат. Михаил Чупуров бастакынан 2 мүнүүтэн алдьатан биһиги күрэхпитигэр мүнүүтэ 5 секүндэ 6-13 сотайынан түмүктээтэ. Онон дьэ Михаилга өссө биирдээҕэрдэ билиҥҥи туругунан Ньургун Пинигини куоһарар киһи кини буолла. Онон дьэ Михаил Чупуров кэлэр кыттааччыларга олох улахан күрэстэһиини хаалларда. Онон салгыы көрүөхпүт. Дьэ, ити курдук уолаттар бииртэн биир бэлэмнээхтэрин, кыахтаахтарын көрдөрдүлэр уонна хас биирдиилэрэ биһиэхэ умнуллубат эмоцияны бэлэхтиилэр диэн этиэххэ наада. Онон хас биирдиилэрэ махтал. Аны дьэ билигин биһиги бүгүҥҥү биэриибит үһүс кыттааччыларын ыҥырабыт. Ариана Ракыев уонна Леонид Сипко. Аан бастаан күрэхтэһии түһүлгэтигэр ыҥырабыт Арыйан Ыракыев. Мин аатым Ракыев Арианна. Чурапчыттан сылдьабын, 32 аастаахпын. Бэйэм чааһынай тэрилтэлээхпин, чааһынай индивидуальный предпринимательбын. Боксанан дьарыктана сылдьыбытым, оҕо сылдьаммын кымыс толорбутум. Всероссийскай, республиканскай турнирдары кыайбытым. Игорь Народов 2014 сыллаах Намҥа үһүс буолбутум. Бу күрэххэ уон иһит явно киирэбин. Бэйэм холунан көрөөрү. ГТО, кроссфит оннук улахан дьарыктаммаппын эрээри сүүрэбин, бассейнныыбын. Инник курдук. Күрэхтэһии кыттааччыларыгар бары бэлэмнээх, кыахтаах уолаттар барылары ситиһиини кыайыыны баҕарабын. Ариан ырааһа олох эрэллээхтик мин хайаан да кыайыахтаахпын диэн курдук ханалаах киирдэ. Аны дьэ билигин иккис кыттааччытын ыҥырабыт. Эһигиннигитигэр эмиэ бэйэтин бу көрүҥҥэ хаамай инники күҥҥэ сылдьабын диир күрэхтэһээччи Леонид Цыпко. Здравствуйте, меня зовут Леонид Цыпко. Я из города Якутска, работаю в клубе Тимир Кроссфит тренером. Так, спорт появился в моей жизни примерно лет 19. Началось с того, что с ребятами ходили на турники, а сейчас это переросло в полноценную работу и образ жизни, скажем так. В общем, желаю всем участникам удачи. Им будет сложно в соревнованиях со мной, но я уверен, что у них будут хоть небольшие, но шансы. Бу кыах ГТО оонньуута проекка профессионаллар эрэ буолбакка, спорду сөбүлээн сэҥээрэн дьарыктанар дьоннор бааллар. Кинилэр быыстарыгар МВД үлэһиттэрэ, пенсионнай фонд, физическэй культура уонна спорт үлэһиттэрэ, учууталлар уонна да атыттар. Бүгүҥҥү биэриибит үһүс парата дьэ киирээри бэлэмнэнилэр. Үс, икки, биир, барда! Дьэ уолтар түстүлэр. Ити курдук Ариан бэрт түргэнник гирэҕэ кэллэ. Игнат хады булуктаа көрдөбүсен. Гантелга. Леонид Сипко Дьокуускай куораттаһын дьар. Ариан Аркыйап Чурапчы. Иккиэн олус ыраатта дьарыктаммыттара. Ариан спеһэ бокса. Леонид Сипко Лана турникмен. Тардынынан стрит воркаутынан дьарыктанаһын дьута рут. Көргү курдук упражненияларбыт барыта бэйяһынан онна арааһынай оборудованиянан. Көрдөххүнэ төһө көрөн иһэллэри. Иккен тебис тэҥҥэ тиһэллэр. Аха, төрдүс ставкалы тэҥҥэ иһэллэр олох. Манна олох сыыһан ормуохтарын наада. Сыыһан ордулар да хаалан иһэллэр. Леонид, бу Уһук Илин регионнарга буолбут ГТО кубогар эмиэ ситиһилээхтик кыттыбыт эбит. Онон киниэхэ бу бастыгы буолбатах буолта. Ол сана оттурга барылары да бастыгы буолбута буолда гына. Орто аха, манна улахан аҥара бары күрэхтэһэ дьибит уолаттар. Ухада. Ариамыт иники түһэргэнне биртүкү барда. Бу бөртү диэн эмиэ олус ыарахан упражнение, киһи бэйэтин ыйааһынынан кини олус күүскэ аҕалатар. Дьэ, бастакынан ким финишка тахсар эбитий? Ким биэтэккэ кэлэрий? Икки этап хаалла. Леонид тоҕо бытарды буолар? Тардыныыга арыы кыратык бытаарда. Ата кини бэйэтин дьигинин көрүҥэ тылла диэтэр дыны. Ол биирэтигэр эмиэ арыы өр оҥордо фиксациятын. Ол иһин хаалла баһалаах. Дьэрэ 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 оок финалбытыгар Ариан Ыракыев Ариан баһалыста бэттэх ыанаҕа таҕыс. Үөрэ-көтө көрсөбүт. Дьэ, аҕырды. Хаам ыарахан ханнык көрүҥ дии санаатын бэҕэр? Ох, ханнык да барта биир. Тэн курдук. Та яһыннарын чөпчүкелер количество аҕайах үлэн. Биир тыннан чисто түһүн астым. Ата финалга киириэм дии саныгын да эрэл бар да. Бэн тубун иһи киибикиидэ. Унер жарык ин улахан хоҕулен. Чисто холну көрөн. Барыйа мактанабыт, эйиэхэ ситиилэри баҕарабыт, өссө даҕаны инники өттүгэр инник ситиилэр кэлэ турдунар. Дьара, теперь мы встречаем Леонида Ципко. Поздравляем. Какая вероятность, что ты попадешь в финал? Надеешься ли выиграть эти соревнования? Ну, вероятность высокая, надеюсь, все еще попаду. Хорошо, спасибо. Спасибо, Удачи. Леонид. Удачи тебе. Спасибо за участие. Дьэ, ити курдук бүгүҥҥү биэриибит үһүс кыттааччыларын көрдүбүт. Кинилэр хайдахтара бу көбүөргэ баһарылынна. Ариан Ракыев күрэҕи түмүктээтэ 2 мүнүүтэ 15 секүндэ 75 сотайынан. Леонид Цыпков 2 мүнүүтэ хүрбэккэ күндэ 62 сотайынан. Сүүрүү, хаамыы олох төрдө буоларын умнуман доҕоттор өссө биирдэ бүгүн кытта сылдьар спортсменнарбыт даҕаны бииргэтэллэр хас биирдии киһи кытын хамсаннаҕына, эмсэннэҕинэ, эт-хаан өттүнэн эрчилиннэҕинэ доруобуйатыгар чөл туруктаах буолар. Оттон билигин кыттааччыларбыт кинилэр төһө даҕаны спортсмен диэн идэлэммэтэллэр, күүскэ спорду таптыыр дьон, ону ааһан спортка угуйар дьон буолаллар. Бастакынан киирэр Аял Винокуров. Ялыч. Мен атым Винокуров Аял Алексеевич диэммин. 95 сыллаахпын. От ыйын 16 күнүгэр күөх окко оройбунан баран түспүтүм Уус Алдан улууһугар Бороҕон нэһилиэгэр. Бэм дьарыктанабын диэн творчество диэххэ сөп. Ата онно үксүтэ фриланство. Спортсмен будахпы. Спортсмен будахпын олен бэйэбин маннык бэрэбиккэлэнии курдук. Көрдүм уже хайдах курдук. Күстәх уолаттарын баалларын профессиональный кроссфитердар бааллар, профессиональный спортсмен атлеттар бааллар. Илери кытта тең-теңҥэ киирсэн көрөрдүү, хаан маннык киисиэхпини диэ курдук бэйэбин бөрөккэлэнии диэн буолар. Бэлэм еще? Көстө буолааччы да. Бэлэм еще. Настрой еще эмоционально стабилен, спокоен, сдержан. Дьара күндү көрөөччүлэр, көрөгү курдук уолгут бэлэм, настрой үчүгэй, онно табаралары ситиһини. Ким күстээх ол кыйдын? Кадалох тоохта спортсмена хоох диэн дьиэппит. Аял хаммай спортсменнардагар ордук эрэ хассан имсенен киреребит уонна кини бу онньуга олох эрэллээҕин көрдөрөн киллэрдэ. Ата аял КВН звездата болар. Оннуттан билигин социальный ситимнерге мебээтэ. Ол үчүгэй рекламалар устар ол була. Билигин иккис кыттааччыбытын көрсүөххэ, кини саха норуота эмиэ олус сөбүлээтэ. Кини норуот талаана диэн ааттыахха сөп. Аҥардас биир эрэ идэни буолбакка, өссө киинэҕэ оонньуур артыыс буолбакка, киинэ режиссера, киинэ продюсера, киинэ сценариһа диэн хас биирдиини барытын кини ааттыахха сөп. Онон көрсүҥ Алексей Михайлов Өттүк Лөха. Үтүө күнүнэн күндү көрөөччүлэр, күндү истээччилэр, мин аатым Алексей Михайлов. Бу биир көрүҥ диэн миэхэ хуох, наскулаах дьон холобура сүүрэр да этим, мас тардыһар да этим, волейболлуур да этим, хапсаҕайдыыр да этим диэбит курдук. Уонна бу кэнники сылга улаатан бараммын отон ыһыахтарга любительскай хапсаҕайынан дьарыктанабын. Миэнэ туох диэххэ профессиональный буолбатах, чисто для себя диэбит курдук. Мин күлэ-үөрэ сылдьабын куруук. Кыйтардахпына даҕаны хомойуом уоҕа. Главное для меня участие. Уонна күндү көрөөччүлэр, баҕар эмэтэ эһиэхэ чол олоҕу тутуһун, доруобуйаҕытын көрүнүн, спордунан дьарыктанын, онно кыах биэриини көтүппэккэ көрүн, онно миэхэ ыалдьан диэхпин баарым. Ал Алексей Хирен харан олорутуттан көрдөхө олох ох курдук оҥостуу быалаах. Кана. Уол настройа үчүгэй. Көрдүүт Аялы. Оператор эмиэ ыйарда. Тарбаҕынан таһаран биэрэригин. Онуһунан Аял Винокуров уонна Алексей Михайлов киирээри тураллар. Кинилэри үгүс дьон социальнай ситимҥэ көрөн билэр буолуохтааххыт. Кинилэр быдан продюсер уонна артыыс быһыытынан билэр буолуохтааххыт. Мин аттыбар бу Аял кэргэнэ Елизавета турар. Елизавета, төһө долгуйаҕыный? Долгутуулаах баҕайы, оказывается, манныгы вживую көрөн прям эмоция бөҕөтө киһи олох хайыр. Реально бэйэтэ кыттарын курдук хайыр, долгуйар эбит. Чэ, онон уолаттарбытыгар кыайыыны баҕарыаххайын Аял, Алексей кытаатын. Дьон-сэргэ сөбүлүүр дьоно, социальнай ситимнэргэ сөбүлээн көрөр артыыстара диэххэ. Кинилэр киирсээри тураллар, бэйэ-бэйэлэригэр мин эйигин хайаан да кыайыахтаахпын дэһэллэрэ сиридирэ харахтарыгар сурулла сылдьар. Эрэ? Үс, икки, биир, барда! Дьэ, уолаттар түстүлэр. Эми эйэхэ дьарыктанылар буолаах иккен хайаларын ордук баһыйа дии саныгыный? Оттон Алексей эн дьарыктаммытар аатта бу кэнники кэм оттон бириэмэтэ олус суох буолан дьарыктаммакка сылдьар. Онон формата хайдаан көрүөхпүт. Опыта баар буллаатар. Таяал эмиэ кэнники күннэргэ дьарыктаммыта. Уоттар ол төбүс тэҥҥэ баран иһэллэр. Ону да төбүс тэҥҥэ түһэн иһэллэр. Уонна Аяал оттон кэнники кэмнэргэ эмиэ үрдэҕин дьарыгын тохтоппокко утумнаахтыы дьарыктан сылдьар быһалаах. Ата бу онно олус интэриэһинэй. Иккиэннэригэр преимуществолаахтар бу Аяалга бэйэтин ыйааһыныгар. Онтон Алексейга улаабы гиирэ штанга быдан чэпчэки курдук буолуо. Ата холобура анаан манныгынан дьарыктанылар эбэтэр ол күрэхтэһиигэ анаан бэлэмнэммит тех дьон диэтэххэ көрөрүн курдук гиирэҕэ түргэнник бүтэрдэ. Үрдээх түргэнник баралар эбит. Дәрі уоттар. Дәрі уоттар тэннэстилэр бу. Көрдүн бэйэ яһыныгар аял кэлэн ситэн аһарда. Ситэн тэннэстэ. Ситэн ылар. Дьалох биллибэт уолаттар ола билин тардыныы баһарар ол дьэ. Аял Хайалара тардыныылара дьэ сүөбүтүй. Аял сразу станна. Алексей кыртыхынньанна. Кыртыхынньанна түһэн баран ситэри тардыма пахалах. Алексей Уус Алдантан ыдьар киһи буолар, оттон Алексей арааһа улууһун хуруйбатах арааһа саха иһириттэн бүтүннүүттэн диэтэ быһалаах. Саха иһирин ыччатабын диэтэ быһалаах. Дьэр Алексей тардыныытыгар арыый да мөлтөөн биэрдэ. Аял эмиэ хынньанна дии. Аял эмиэ кыртыхынньанна. Евремене тиэхтээхтэр билигин. Ата бу блогиттар диэн категория икки билин оттон Эмиэ кикси болар. Кикси болар. Дьара Аял инники күөҥҥэ түһэн бүрпүтүгэр кэллэ. Ити бүрпи осенын киһи били маннык туруктаах болутугар үрдээх топ туһалах. Көмөлөх туһалах ти. Оннук бу баһаамай оттон боростой упражнение болар. Онно киһини олус сүрдүк бөрүөккэлиир. Ыйааһыны барҕыы көмөлөһөр да ити бүрпи. Самый бу. Самый көмөлөрдө. Дьэрэ, Алексей турнигар олох тиһэҕэр тиэрдэбит. Олох туран хаалла турникка ыйааһына элбэх лишнее, ол иһин ыарахан оҕус пока. Дьэрэ, үс мүнүүтэбит бүтэлик быһалахта. Бириэмэбит бүтэлик. 10 секунд осталось. Дьэрэ, аялтытат 10 секунд бағыр бириэмэни хабыаға. Оу! Дьэ, уолаттарга махтал. Уолаттар маладьыастаатылар мен ханыахпар метте бэйэлэрин кыйдылар быһалаах. Кыайан оттон билигин аял төһөнөн оҥорбутун билиэхпит. Эмиэттэн Дьэ мен ханыахпар саамай манна сүрүнэ уолаттар бэйэлэрин бэйэлэри кыайаллары диэхнибин холобура күн аайы дьарыктаммат уолаттар буоллахтар диэтэххэ кинилэр анаан минээн манна дьарыктаммат дьон диэтэххэ хойдоох үрдээх хотулаахтык бардылар диэхнибин. Олус үчүгэйдик түмүктээтилэр. Инники күҥҥэ таҕыста. Эҕэрдэлиибит. Да. Дьэр аял. Бириэмэни хаппан олду буоллар Алексей кыйдыҥ. Ити Алексей тахсыытыгар арааһа халлахан аатын дуһайдахту. Тахсыытыттан. Вот, бастан туран миэхэ бу бэйэбин биреккэлини болар. Маны курдук күстээх отборный уолаттар бота барда. Отборный уолаттар быстро мин кытык, конечно, сыбычах айыгыт. Но им бир О, кытык күүрдүм инде. Дьэ миэхэ үрдээн мотивация болар. Кэргэним кэлин ро футболкатын олох крупно старын ра футболкатын. Футболкан кытта бар япатта. Кэргэним бэйэтин иҥэ оттуран кэллэ. Көхсүтүөр була ялыш бэс инниннэх. Кырдьык оннук эбит. Онно ики кыракый кыыс оҕолорум булалар. Хаама мотивация буолба. Онон дьэ эдэр аҕа, тапталлаах кэргэн уонна ыччакка аҥардас холобура бу күллэрэр, үөрдэр эрэ киһи буолбакка, өссө холобур буолар киһи буолан. Онон дьэ айаал эҕэрдэ, оннуттан өссө даҕаны үрдүк ситиһиилэри бу мантан саҕалааһын эрэ буоллун. Баҕар эһиил бырайыакпытыгар финалга көрүөхпүт. Махтал, Айаал. Онно салгыы ыҥырабыт Алексей Михайлов. Дэр Алексей. Мотор. Өттүк. Туга барыта ааты да ааты да элбэх, дьарыга да элбэх, туга барыта элбэх буолар. Ну тардыныыбыт элбэх буотахта. Элим олох битте соһуйда. Потом мен манна кэккэ причинэлээхпин харазы ойоҕом тостон баһайда. Онон бу күрэххэ кыттабын, тыл барбыта, бас барбыта, ол иһин эппит, эт эрки Тостут ойоҕостоох кытта дьаанна. Ата бэйэн, бэйэн тургута бэрэбиккэлии дьон. Тэрибиккит иһин отто эһиэхэ барҕа махталбытын тириэрдэбит, онно биһи бэйэбитин маннык курдук боростуой дьон ата тургутан көрдөхпүт маннык күрэхтэһиигэ улахан чулуу уолаттары кытта Россияҕа тиийэн күрэхтэһэр бастыыр уолаттары кытта тренерим бу Игнат күнээн оттору упражнениялар маны барыта атыыбыт маны барыта ааспыппыт но это эти көрөргө көрдүбэт тардыны кыллыба да бу тарбахтар бу кыгас баайлар бу хайдах толох туппат Алексей это туох оннаттан обычно ехал были эн вызов им браҕааччы Онон баар аныскы сезоҥҥа Кими ыҥырыан этэй диэн? Кимдин кирсең этэй? Барыларын кытта. Хото бу манна ким диэн товарыстаа диэбитти. Миитэрэй Байшап. Сура Индия пая. Кем манна? Мин эйин кыйым Индия. Да, манна UFC отаға. Аккада ол. Камерны уя я да. Сыда кытта UFC курдук бата. Ото манна күрэхтэһиигэ кыракый иһин биир биһи аха дьонугар бу кэнники шоу. Маннык Шоу кэллэҕэ дэ. Шоуну биһи аҕалбыппыт. Ону шоуну биһи түмүктүөхпүт диэбит да. Дьэ, Алексей этиилэр буоллар, уонна күстээх ыҥырылар буолар. Жан Алексей махтал ситиһиилэри. Тэҥҥэ буол. Дьэ доҕоттор, ити курдук кыраттан ымыттыбат, ыарахантан чаҕыйбат уонна күстээхтик, кимэлээхтик киирсэн иһэр буоллахха, олоххо барытыгар биһиги үһү ситиһиэхпит. Энник сөбүлүүр артыыстаргыт, опсанан киһини күллэрэр артыыстары көрдүн даҕаны киһи тута күлэ сылдьар, ол гынан баран кинилэр күрэххэ сүрдээх дьоһуннук тутта хаптан күрэхтэстилэр. Ол гынан баран билигин кинилэр бэйэлэрэ этэлэрин курдук бэйэлэрин бэйэлэрэ кыайдылар. Түмүктэрэ хайдаҕый? Алексей Михайлов Түклөха түмүгэ буолар икки тардыныга тиийдэ. Онтон Аял Винокуров хэтте хеттете киирэн астабыта хек упражнение. Аха, оччотугар кини Аял Винокуров биһиги инники иһэр дьоммутун хин сиппит буолуһар. Ситте аха, хаста киин хитте, онно төшө көрдөрүү дьаһаныы. Кыах бырайыкпыт кыаҕын ылан салгыы барар, дьэ онон өссө биир кыахтаах уолаттары бу түһүлгэ көрсөбүт. Билигин түһүлгэ киириэхтэрэ Николай Филиппов. Филиппов Николай диэмин, Эдьигээнтэн сылдьабын. 35 саастаахпын, СФУ инструкторабын. Тонна бу манна күрэхтэһэ кэллим. Бэйэбин көрдөрөөрү атын уолаттары кытта күүс-уох бэрэбиэркэлэнээри диэбиппин. Оҕолорум миигин көрөн эмиэ спортка дальше хайыылларын курдук. Ото батыһан диэбит курдук, премьер ыллынар диэбит курдук. Оскуолатта оскуола дьамын тустууга дьарыктаммытым. Сэттис кылаастан онтон туохха Чурапчыга көһөн бараммын 4 сыл студенный диэн дьарыктаммытым тустууга. Финалга диэли тиийэбин дуу, суохтуу диэн хайыы. Бэйэбин. Дьиэ кэргэммэр, оҕолорбор, кэргэммэр, билэр дьоммор миэхэ бука диэн ыалдьыаххыт диэн эрэнэбин. Ол дьэрэ Николай киирэн иһэриттэн көрдөххө, эмиэ үрдээх бэлэмнээх киһи киирдэ уонна эрэллээхтик хааман киирэр. Оттон Николай эмиэ оттон бу республика күрэхтэһиитин кыайа сылдьыбыта кроссфитка уонна оттон биир хаамыйа оттон эмиэ республика күүстээх многоборье ГТО спортсмена буолар. Салгы билигин көрсөбүт Амма улууһун бөҕөһө Дьулус Бубякин. Үтө күнэн мин атым Бубякин Дьулус диэн Амма улууһун эмис нэһилиэгиттэн төрүттээхпин. Сааһым 30, кэргэннээхпин, оҕолоохпун, бөҕөс спортивнай клубка дьарыктанабын, үлэһиппин, социальнай фондаҕа үлэлиибин, пенсия анныыр управлениеҕа отдел халайабын. Күрэх миэхэттэн эмиэ хас биирдии күрэхтэһии киһиэхэ спортсмеҥҥа опыт биэрэр. Хас биирдии күрэхтэһииттэн сайдыыны баҕарабын. Мин сайдыахпын баҕарабын, уонна күрэхтэргэ кыттаммын, уоннаттан манна кыттар ыччаттар түксэ бары билэр уолаттарым, доҕотторум. Күндү көрөөччүлэр, бу күннэргэ биһигини кытта бииргэ буолун, биһигини кытта ыалдьын уонна ким кыахтаах ол кыайдын. Дьулус Бубякин дьэ биир былырыын эмиэ Сочига буолбут күрэххэ Россия призера любителлэргэ олус күүстээх спортсмен. Да, спортсменнар икки өттүттэн бэйэ-бэйэлэригэр илии тутуһаллар. Салгыы көрбүт курдук уолаттар иккиэн даҕаны бу ГТО көрүҥнэригэр барытыгар ситиһиилэрдээхтэр уонна иккиэн кыайыыга эрэллээх уолаттар. Онон уолаттарга стартпытын биэриэххэ. Үс, икки, биир, барда! Дьэ, олус опыттаах уолаттар бу киэн. Мен санаабар манна хаамыйыттан эмиэ ким үтэн адьата көрдөрүү буолара буолуо дии саныыбын. Да Николай бэр сытыытык түргэнник кэлэн септин анньыныны ааста. Ата бу маннык кылгас взрывной упражнениялардаах комплекстарга истээбэккэ тахха бу уолаттар республикаҕа тарбахха баттынар уолаттар буолуо. Оннотон Михаил Чупров результатын ситиэхтэрэ да диэн. Билиҥҥи туругунан бириэмэтинэн хаамай үчүгэй көрдөрүүлээх Михаил Чупров буолар. Онон кини бириэмэтин куоһарын сөптөөхтөр, духуохтур диэн билигин де көрөбүт. Хады түргэнни баран иһэ кубуттара. Аха, бу оннотон эһиги нигитиэр Джулс Бубякин былырыын Россия чемпионатыгар иккис место серебро ылбыта любителлэргэ. Да Николай олох тыынын ыһыктыбаттаҕына дии. Бубякин холобура арый хуу диэн тыын таһаарар эбит буоллаҕына. Онтон бу онно амплитуда эмиэ быһаарар. Николай оттон бу онно киниэхэ олох упражнениялара үксэ түбэһэллэр. Окка да бөрпүнү олох түгэни барда. Бөрпүгэ оттон Аха хаамый түргэн буолуо дии саныыбын. Ыарахан упражнение бөрпүнү. Утарсааччытын кытта ким бастакы тиийэр эбитий? Коля бириэмэтин ажытар ыарахан буолуо дии саныыбын. Михаил диэн. Михаил бириэмэтин ажытан эрэр баһыла. Николай Филиппов. Спеһэ рукута тустук. Кэнники бириэмэ бу Россия многоборье туһунан дьарыгырар. Николай Филиппов. Элбэх Россия күрэҕигэр кыттыбыт ол буолар эмиэ. Дьолох тыынын да ыһыктыбакка биир тыынынан кэллэ диэххэ наада. Дьолус буоллаҕына эмиэ бу Геринен Нига Рида ыарырҕатта. Уолаттар дьолос олус үчүгэйдик түмүктээтилэр иккиэн. Дэ. Дэ. Дьэ көрдүүрүлэ буоллар, осанан бу маннык көрүҥнэри көрдөххө үрдээх кытыгырас дьон буолан биэрдилэр. Аха, Николай Филиппов диэн бүгүн элбэх спортсмен сүрүн тарсааччыбыт диэн эттилэр дии. Дьэ Николай Филипповы ыҥырыахха, Николай баһаалыста эмиэ тыын биэрбэккэ биир көрүҥү быһыытынан эйигин аҕалаппытынан кэпсэтэбит. Дьэ Николай, элбэх киһи бүгүн сүрүн утарсааччыбыт Николай Филиппов диэн ааттаата. Ону боруостаатыҥ да? Аа, ту төһө кылынан оҥоро сатаатым. Амастан чупуруот Миша диэн минутэ биһэн аҕыс. Ким икки мүнүүтэ жатар диэн. Кыйам испиттэрэ. Аны Мишка дьэтэн биспитэ. Аны мен дьарыкка минутэ биһинэн оҥорбутум. Кыах бырайыак билиҥҥи туругунан инники күөҥҥэ сылдьааччыта Николай Филиппов буолан өссө төгүл эҕэрдэлиибин. Онон үрдүктэн үрдүк өссө ситиһиилэри. Эҕэрдэ. Үчүгэй көрдөрүү буолла. Дьулус буоллаана биир офиска үлэлиир киһи буолар. Сарсыарда тоҕустан алтаал үлэлиир уонна дьарыктанар хап. Онно маннык Россия уровеньгар күрэхтэһэ онно онно премьер буолар дии саныыбын. Онно ол туһунан аҕыйах тыллаатар хайдах оннук гыныахха хабый онно дьон бириэмэ суох диир дьарыкка. Кини оллаана российский уровеньга күрэхтэһэ дьон. Махтал, конечно, какой-то холестный диэкудук да. Махтал, оттон туох диэххэ, били баҕа боппуруоһа буолла дии. Киһи баҕалаах, били баҕанаҕаттар диэ курдук. Эн били тем более били офиска олорор киһи били төбө төбөлөтө буолла дии. Хасырдатын киһиҥи били маны мышка маны клавиатура олороҕун. Төбөн эрэллиир. Оны били эр киһиэхэ бир били физический разгрузка надо. Билетин хаанын хамныан хаанын хүт хаҥын хүрдүхүн бараан. Ону били Икки үс сыллааҕы тэһин аҕалаабытым. Залга тренергэ дьарыктанам. Ити курдук өссө даҕаны элбэх киһиэхэ холобур буола тураргар баҕарабыт. Онон офис үлэһитэ өссө маннык көрдөрүүлэри көрдөрө тураргар. Кытаат. Аҕарда. Дьэ. Онтон дьулуһа эмиэ халгыы күрэхпитигэр көрөрбүт буолуо диэн эрэнэбит. Онтон биһиги өссө халгыы элбэх кыттааччылаахпыт. Онтон полуфиналга ким киирэрэ биллибэт өссө. Он биириһинэн биһиэхэ Дьулус Бубякин уонна Николай Филиппов кыттан бүттүлэр. Уолаттар көрдөрүүлэрэ үчүгэй, сотору кэминэн түмүктэрин билиэхпит. Бу мин аттыбар Дьулус кэргэнэ Айталина уонна кыыһа Сандаара кэлэн тураллар. Айталина, эн санааҕар Дьулус хаамай чаҕылхай уонна көрдөрүүлээх күрэхтэһиитэ ханнык дии саныыгыный? Былырыын 2024 сылга Сочига буолбут Всероссийскай ГТО-ҕа кыттыбыта, онно иккис миэстэ ылбыта. Уонна кыыһа Сандаара паапатын өйөөн бэлэмнэнэн кэлбит буолуохтаах. Папаҕа кыайыыны баҕалабын. Ура! Онон уолаттарбытыгар кыайыыны баҕарыаххайын. Бииртэн биир кыахтаах, күүстээх уолаттар түмүктэрин таһаарабыт олус долгутуулаах. Ол курдук, дьэ, бу икки мүнүүтэни ким алдьатарый диэн биир саамай сүрүн сорукпутуттан биирдэстэрэ бу күрэххэ көһүннэ. Бүгүҥҥү биэриигэ Николай Филиппов бэйэтэ эппитин курдук дьэ икки мүнүүтэни алдьатта. Билигин саамай рекордсмен буолла күрэххэ. Ол курдук Николай Филиппов билэммитэ мүнүүтэ 5 секунда 19 сотай. Хаамай билин бастакы местаҕа таххан биэрдэ. Онно рекордное время. Иннинэ Михаил Чупров иннинэ. Дьулустан Бубякин эмиэ 2 мүнүүтэ 5 секунда 15 сотайынан. Ити эмиэ олус үчүгэй бириэмэ. Онно полуфиналга киирэр оттон Чолкай диэн буолла. Николай Филиппов чолкай буолуо, оттон Дьулустан Бубякин олох шансы үрдээтэ. Оннук 2 мүнүүтэ 5 секунда диэн бу эмиэ олох үчүгэй көрдөрүү. Билигин кыттар дьоммутун ыҥырабыт. Иккиэн даҕаны спортка улахан ситиһиилээх дьон. Ол иһин кинилэргэ эмиэ улахан кирси буолуохтаах. Нам улууһуттан төрүттээх Николай Бетюнскайы көрсөбүт. Роллерун, мин атым Николай Бетюнский диэммин, төрөөбүт дойдум поселок городского типа Булунский улус, поселок Тикси. Онтон Николай бүтэрэн бараммын Намҥа көспүтүм, дьоммун кытта. Онно билигин буоллаҕына для себя сүүрүүнэн дьарыктанабын, кроссфитка сылдьабын, Тараас күнүнэн барытын дьарыктанабын. Ото бэбэр эрэллээхпин. Сылым хоругум диэн кыайар. Хас биирдии спортсмен химмии кыайыан баҕалаах. Мин кыайарды кэллим манна. Томо бэйэбин бүрүкүнээри онно айан даҕаны оттон бастыыр миэстэ буолуохтаахпын диэммин кэллим. Оттон ону маннык формакка бастыыбын кыттан эрэбин. Телевизионный шоу инньэ курдук бэйэм көрдөрөөрү күндү көрөөччүлэр кыа кыты оонньуутун көрүн, чугас дьонум, кэргэним, доҕотторум миэхэ ыалдьын. Николай Россия Федерациятын боксаҕа спордун мастера эбит уонна кикбоксиҥҥа спорт мастерыгар кандидат. Инньэ гынан бу көрүҥҥэ эмиэ кини хайдах эрэ улгумнук ааһарга оҥостон кэлбит быһалаах. Иккис кыттааччыбыт Аян Чоросов. Үтүө күнүнэн мин аатым Чоросов Аян Сергеевич, Үөһээ Бүлүүттэн төрүттээхпин. Үөһээ Бүлүү баһаарынайыгар үлэлиибин, баһаарынайынан. Вот, бэйэм дьарыгар дьарыгым диэн Северное многоборье, онно Россия уонна мастеров, онно элбэх рекорд да баар, чемпион да бааллар. Вот. Та мин бу бутуо күрэхтэһиитигэр бэйэм холуна кэллим. Атын көрүҥтэн эмиэ элбэхтэр эбит. Северный многоборьеттан эмиэ баар буолуохтарын наада. Ол иһин Северный многоборьены манна представляйдыы кэллим. Уоннаттан хас биирдии спортсмен кыайа-хотора кэлэр. Эмиэ кыайа-хотора кэллим диэн. Биир дойдулаахтарым үөһэ биллэр уонна коллегаларым бары миэхэ болейдаан, ыалдьыҥ, үчүгэй күрэхтэһиилэр буолуохтара уонна ким бэлэмнээх ол кыайдын. Дэр Аян Чоросов ыстаҥаҕа абсолютнай чемпион эбит. Муҥутуур кыайыылаах, ол иһин олох ыстаммытынан киирдэ быһалаах. Мин аттыбар кэлэн турар Аян Чоросов тренера Анатолий Гаврильевич Сыромятников. Браво. Аян ханнык спорт көрүҥүнэн дьарыктанарый? Аян тууруккаттан ити хотугу мунага буора дьарыктанар. Кини ситиһиитэ диэн то Хакаһэрин уонна Россия спордун маастарын толорбута. Уонна ити Хакаһэригэр сборнайга киирэн Россия хасы даҕаны бастаата. Уолаттары көрдүн, Аяаны хайдах сыаналыыгыный? Аян бу этап 12-гэр точно киирэр. Атыттара ыарахан буолуо билбэтим. Оны көрөн иһиэхпиппин. Саҕалаатыбыт. Үс, икки, биир, барда! Дьэрэ уолаттар түстүлэр. Эппиппи курдук. бокса уонна бу чэпчэки атлетиканан дьарыктанар уолаттар иккиэн эмиэ эрбии тиһини эгил-тигил түһүүттэн хаҕалаатылар. Билигин мин көрдөхпүнэ ким бастаан иһэр быһалаах? Аял Айхох тэҥнэстилэр. Тэҥнэстилэр. Николай чуть-чуть түргэнник тиийдэ быһалаах. Оттон ыйааһынна чуть улахан быһалаах. Николай киэнэ билин гиирэҕэ эмиэ ситэн кэлэрэ буолуо. Аян пока Аян иннин диэки таҕыста. Инникигэ тахсан биэрдэ. Резкэ али түргэнник оҥордо. Опа. Дьолох. Хатылааһыннан эрэ аҕыйах хатылааһыннан арастаһаллар. Бу инники түһэн иһэр Аян Чоросов туһун переполоханы кини эпипи курдук нартыны ойууга муҥутуур кыайыылаах эбит. Уонна Россия чемпионатын бронзовай призера, Россия кубогын үрүҥ көмүс призера, республика чемпиона, Россия рекордсмена эбит. Уонна Аляскинский удар диэн дисциплинаҕа рекорду олохтоон турардар. Итиэннэ сүгэни бырагыыга республика экс-рекордсмен эбит. Олус талааннаах спортсмен уолаттар эбит. Николай буоллаҕына эмиэ бу моксаҕа Эпипи курдук спорт маастара Россия генэ уонна Александр Федотов кэриэһигэр анаммыт А класстаах бүтүн Россиятааҕы турнир чемпиона, Хотугу Илиҥҥи федеральный университет ректорын бирииһигэр боксаҕа чемпиона. Дьээрэ уолаттар олох тэбис тэҥэ бэстигэллэр. Бүтэһик икки Икки хатылааһынан хаалан иһэр. Николай кырта хаалан испит Николай кэлэн ситтэ. Гирэҕэ уонна становойга түргэнник оҥордо. Айаан ари бытарда быһалаах. Аха, ханныта чуть күүрдэ. Николай Бетюнский. Аха, бастакы бүтэрдэ. Дьэ, ити мин ыкпар аяҥҥа миари кыһыла хоҕус буолун сөптөөх. Хаддар эйники күҥҥэ тахсан баран хаалан хаалар диэн ари ту хоҕус буолу. Күһүү улааттан хин биир манна били Говорил Винокуров эппитин курдук хэниэҕин хөккө сааһылааҥҥын киириэххин наада. Онно бу кэннигэр кэлэн хэниэн бүттэҕинэ бытааран хаалар. Үс мүнүүтэ иһигэр бүтэрин наада буолалланы. Көр бу манна ыйааһын эмиэ элбэҕиттэ быһалаах. Аха, ыйааһын олус быһаарар, хүрбэ күндэ хаалла. Он үс мүнүүтэ иһигэр бүтэрэрэ уустуктардаах буолла. Спортсменнар бэйэ-бэйэлэрин өйөһөллөр. Дьэ, молодец диэн хайҕабыл тылы хаан дэтиэххэ наада. Бастакы инники өттүгэр түһэн иһэн, аны кэнники көрүҥҥэ кэлин бытааран халыта эмиэ ити спорт буоллаҕа дии, хайыр да кыах суох. Дьэрэ Николай, баһаалыстабаны ыһана тахсыахха, бэйэ таспытыгар турарга бастакыннан чэс эйэхэ бэриллэр, эҕэрдэлиибит. Дьэ, Николай, бастаан хадда эрэ хаалан иһэҥҥин ситэн астын, эти сити ситэн аһыың төрү тутугун. Антон, просто тактика диэн выложиться на максимум. Туох баарына бараатаатым, туохпун соперникпын көрбөтүм. Просто бэйэм турукпуна, бэйэм темпону оҥордум. Онно тардыныбар кырдык бутулаал. Дьэ махтанабыт доҕор. Эйигин эҕэрдэлиибит. Николай Бетюнскай эмиэ бүгүн олус үчүгэй көрдөрүүнү бириэмэни көрдөрдүҥ буолуо, онон эйиэхэ ситиһиилэри баҕарабыт. Уонна оттон полуфиналга киирэргин баҕарабыт, онно халгы күүскэ дьарыктан. Эҕэрдэлиибит. Дьэ Раян, оттон туох тиийбэтин диэбит диэбит? Просто бэйэбин билээрибин киирбитим. Бу көрүҥҥэ хайда эбиппин иде. Түшү бай көрүҥҥэ ыарахан бай эбит. Дальшыттан аныгыс кэмэ киирсэрим буолуо. Онно уже дьарыктаах бу көрүҥнэри бэлэмнэнэн ба. Ата мин көрөбүнэн манна кыратык ыйааһын тиийбэтэ баһылаах гирэҕэ били маасса иһин биир ыйааһын иһин биир быһаарар. Оттон халҕыы интикэйгин күүттэххинэ мин эмиэ улахан конкуренция биэриэх уол баар эбит диэн көрдүм. Оннуттан инники эрэ улахан ситиһиилэри баҕарабын. Онон махтал, кытаат, өссө даҕаны инники наартыны ойууга муҥутуур кыайыылаах арааһа бүгүн биһиэхэ кэлэ илик баҕалаах. Дьэ түмүгү билиэххэ бүгүҥҥү биэриибит түмүктүүр кыттааччыларын түмүгэ хайдаҕый? Ол курдук оттон Икки эмиэ тэбис тэҥҥэ кэлин испиттэрэ уонна бүтэһик өттүгэр кэлэн арыый ыйааһын тиийбэтэ эмиэ элбэх быһаарда. Онон дьэ түмүк хайдах буоларын көрүөххэ. Аян Чоросов 15-те аста бүтэһик киирэни. Оннуттан 5 повторение тиийбэтэ. Бары хоға. Бары хоға хабарыгар. Антон Бетюнский Николай 2 минута 8 секунда 32 сотайынан бүтэрдэ. Олох үчүгэй көрдөрүү, онон эҕэрдэлиибит, эмиэ бэйэтигиннинэ оонньууга киирдэҕэ буолуо. Кыах ГТО оонньуута күрэх сүүмэрдиир түһүмэҕин иккис биэриитэ түмүктэннэ. Алта паара, ол аата 12 бөҕөс көрдөрүүлэрэ маннык. Николай Филиппов, биир мүнүүтэ биэһин биир сөкүүндэ. Михаил Чупров, биир мүнүүтэ биэһин аҕыс сөкүүндэ. Дьулус Бубякин, 2 мүнүүтэ 5 сөкүүндэ. Айсен Охлопков 2 мүнүүтэ 6 сөкүүндэ. Николай Бетюнскэй 2 мүнүүтэ 8 сөкүүндэ. Лука Иванов 2 мүнүүтэ 14 сөкүүндэ. Леонид Зырянов 2 мүнүүтэ 14 сөкүүндэ. Ариан Ыракыев 2 мүнүүтэ 15 сөкүүндэ. Леонид Сипко 2 мүнүүтэ 22 сөкүүндэ. Бүгүҥҥү биэриигэ үс кыттааччыга комплексы толорууга анаммыт үс мүнүүтэ тиийбэтэ. Аян Чоросов хомойуох иһин түмүктүүр эрчиллиигэ тиийэн киирэни 15-тэ аста. Аял Винокуров эмиэ түмүктүүр эрчиллиигэ тиийэн киирэни сэттэ төгүл аста. Оттон Алексей Михайлов тардыныыга тиийэн иккитэ оҥорто. Аныгыс өрөбүлгэ сүүмэрдиир түһүмэх түмүктүүр алта паарата, ол аата 12 кыттааччы күөн күрэһин көрүөххүт. Биэтэк иннинээҕи түһүмэххэ ким тахсыай? Өссө биир биэрии түмүктэннэ. Аныгыс биэриигэ көрсүөххэ диэри ыалдьын, кыахтаах киһини билин. Дьэ билигин биһиги эмиэ биэтэк иннинээҕи онньуга ким киирэрин эмиэ билэр кыахпыт суох. Кэлэр өрөбүлгэ сүүмэрдиир түһүмэхпит салҕаныаҕа. Онон дьэ күүстээх, кыахтаах ким буоларын өрөбүл аайы көтүппэккэ көрөҥҥүт билээриҥ.